Hi, ekj well hia een Aunjebott jäwen fa Lessons nämen. Ekj jäw Stemlessons, Piano Lessons, Gitarre Lessons, un Bass Gitarre, Ukulele un Mandoline. Un ekj woa die een kjlien bät erkjlären, waut ekj doa lia. Bie Gitarre doo ekj lieren begleiten, daut du kaust sinjen, spälen. Ekj lia Fingerstyle un ekj doo uk lieren Melodie spälen un soo wieda. Veschiednet waut hia es. Un ekj doo uk proowen, jieda een bät erkjlären, woo een Leet oabeit, waut von de Chords daut brukt. Un uk proowen soo wiet aus ekj kaun, jieda daut lieren, daut see selfst vestonen Chords bie to schriewen, wan see irjent Leet wellen spälen, daut see selfst soo wiet aus mäajlich doahan komen, daut see nich krakjt von daut Buak aufhenjich sent, daut see doa uk selfststendich woaren. Jo, un daut kaun ekj uk äwa Phone doonen, daut du daut von Tus kaust un uk perseenlich doo ekj daut beides. Wan du von Tus deist, eensje waut du brukst, es eemol komen de Bieekja holen un met betolen, daut es doawäajen nich fa frie, oba daut es fa een feina Pries. Un dise Lessons sellen aunfangen uk aun Mei. Wäa emma wudd interessieet sennen, daut von Tus to doonen, daut see daut kjennen doonen. Un jo, hia daut näakjste es Mandolina, daut doo ekj uk lieren begleiten, uk dolla Fingerstyle un uk lieren Chords bieschriewen. Un dolla Noten uk, daut du de Noten kjennen lieren deist, daut du kaust Melodie spälen. Un hia noch een kjlien bät mea von waut ekj daut äwa Phone doo. Du kjrichst bloos eemol de Wäakj waut von mie jeschekjt, wua ekj daut opp Video wudd erkjlären, woo du daut moakst, uk opp Video soo spälen, daut du kaust met mie toop metspälen un daut tus äwen. Dan hast du eene Wäakj Tiet om daut practicen, dan schekjst du mie bloos een WhatsApp Audio, spälst du mie daut äwa, woo du daut spälen deist. Un dan schekjst du mie daut un dan saj ekj daut no. Un dan doo ekj die halpen, waut emma doa noch fälen deit, bäta to moaken. Un dan, jo, daut wudd sennen eemol de Wäakj waut kjrichst du von mie un eemol de Wäakj wurscht du mie waut schekjen. Eent waut du, jo, daut du de Bieekja tus eemol hast, du kaust die daut aula noseenen. Un jo, daut du nich brukst wajchfoaren, wan daut een Dinkj es, waut die wudd dolla interessieren to doonen. Un dan Ukulele Lessons. Dit es een sea feinet Instrument fa Kjinja, wäajen daut sea leicht, daut es naut, daut es leicht toom hoolen, daut de Chords sent sea leicht. Un daut kaust du krakjt soo brucken aus eene Gitarre toom begleiten. Un daut hieet sikj scheen, daut haft een fienra Klank, daut hieet sikj fiena met spälen, daut haft bloos vea Drot un daut haft Plastik enne Drot, soo daut drekjt nich soo aun de Finjasch. Ekj wudd sajen, fa Kjinja, wan dee aul kjennen läsen, soo daut, daut wudd een sea feinet Instrument sennen toom aunfangen. Sowieso, wan see dit wudden interessieet sennen fa dit spälen, ooda wan see äwen lota von dit no Gitarre doonen, daut moakt daut leichta, wäajen dan sent see väl bekaunda met woo daut aula oabeit, daut wudd daut doonen soo väl leichta moaken. Un jo, dit jeft een sea scheenet Klank, mank Instrumenten met spälen. Näakjst es Bass Gitarre. Dit es bloos eenzelne Noten spälen, dit es een bät dolla aus eene Begleitung fa een Spell. Jeft een sea scheena Toon doamank. Dit haft growe Drot un dit es uk nich schwoa toom lieren. Jo, dit wudd sennen eent von de leichtere Instrumenten. Un dit wudd ekj die uk soo lieren, daut du daut kaust tus äwen met, wudd ekj die lota schekjen, daut du daut kaust metspälen, daut du dolla kaust, jo, een scheen goot doabie haben, daut sikj daut nich soo leicht wudd eentonisch hieren, wäajen dit bloos eenzeln spälen. Jeit nich soo sea to hieren, waut daut krakjt saul sennen, aus wan du met Spell metspälen deist. Un dit moakt daut sea scheen hieren un moakt de Harmonie scheena von Musikj. Un hia kjemt Stemlessons. Väle Persoonen haben aul foaken jefroacht, woo daut es, wäajen see weeten nich krakjt, waut daut met sikj haft. Daut es nich onbedinjt Noten lieren. Ekj doo daut soo, daut sowieso aule Instrumenten, waut emma ekj lia, daut saul soo sennen, daut et fa jieda eenen saul sennen, krakjt waut von de School du jehaut hast, ooda aus du hast Noten jelieet ooda nich. Daut es foaken waut jewast, waut wäm jehinjat haft, daut see sikj nich haben jewoacht aunfangen Lessons to nämen, wäajen see nich Noten kjanen sent. Un dit es oppjestalt, daut een jieda eena saul kjennen metmoaken. Un ekj doo daut proowen soo, daut die daut nich saul too schwoa sennen. Ekj proow mie soo goot aus mäajlich Tiet to nämen, daut dee soo fein kjennen metkomen. Stemlessons haben väle veschiedne Exercises. Daut halpt een lenjren Odem haben, kloara sinjen. Un ekj doo lieren Noten to träfen. Un dee kaust een Toon sinjen, daut haft een Buak, haft doa veschiedne Bän von Erkjläarungen von de Stemm. Woo du kaust diene Stemm oppaussen. Un jo, uk woo een Takt sinjen, daut haft doa veschiedne met bie. Un dan hab ekj de scheene Leeda bie, waut du tus kaust äwen. Uk met de Stem-Exercises toop, dee schekj ekj die uk. Un dan, jo, halp ekj die, daut uk wieda to moaken, waut emma krakjt diene Stemm wudd fälen. Uk wan du Trubbel hast, eene Melodie to hoolen, halpen dise Exercises uk sea väl. Un jo, ekj hab veleicht nich aules erwähnt, oba et haft veschiedne Eenzelheiten, waut et met bie haft. De Exercises sent leicht een bät langwielich, oba daut Jesank un met daut Practicen tus, daut jeit uk scheen. Een bekaundet Instrument, un wan du nich Noten kjanst, ekj jäw de Erkjläarunk hia soo fein, daut du soo fein metkomen kaust, daut du de Noten äwen leicht wajch soo kaust lieren un daut fangt von null aun, daut daut saul fa jieda een mäajlich sennen, wan du interessieet best fa Piano Lessons. Wan du von irjentwaut von dit interessieet best, lot mie wellich weeten. Un dan vetal ekj die mea Eenzelheiten äwa krakjt woo daut schauft, uk waut de Priesen sent fa hia.